Avatud ruumi meetod on kaasamise meetod, kus fookuses on inimestele tähenduslikud teemad. Seda sobib kasutada siis, kui vajatakse mitmekesiseid vaatenurki, kui vajab lahendamist mõni oluline probleem või küsimus või soovitakse kaasata teisi arutelusse. See meetod sobib suurepäraselt erinevates organisatsioonidesse, meeskondadesse ja kindlasti on väärt tööriistaks täiskasvanute koolitajale. Seda võib viia läbi nii väikestes kui suurtes, päris suurtes gruppides. Osalete arv võib olla 3-5 tuhandeni. See varieerub ka läbiviimise ajas, kas teda tehakse siis selliste siis lühemate sessioonidena või siis toimub see avatud ruum mitmel järjestikusel päeval. Andragoogika suvekoolis me viisime avatud ruumi meetodi läbi 2 päeval. Esimesel päeval said siis osalejad luua aruteluruume ja teisel päeval siis jätkusid arutelud ja toimus selline kokkuvõttev tähenduse andmine sellele kogemusele. Avatud ruumi meetodi siis on kokkuvõtvaks käsiraamatuks kirjutanud Harrison Owen. Avatud meetodi käsiraamat on siis eesti keeles ka välja antud. Millised on siis avatud ruumi 4 põhimõtet, ehk siis 4 printsiipi. Need on siis esiteks, kohal on õiged inimesed, juhtuvad õiged asjad. Kui see algab, siis see algab ja kui see on läbi, siis see on läbi. Ehk siis selline avatud lähenemine kõigile nendele põhimõtetele. Usalda protsessi, juhtub see, mis juhtuma peab. On ka üks seadus, ehk ka siis avatud ruumi seadus on 2 jala seadus. Inimesed hääletavad jalgadega. Kui see arutelu, kus nad parasjagu on, enam neile pinget ei paku või õppimisvõimalust ei kujuta, siis täiesti sobiv on liikuda siis sellest ruumist minema, leida omale ka uus aruteluruum või jääda üldse kõrvalt vaatajaks. Ja siin tulevad siis mängu ka mesilased ja liblikad, ehk siis need tekivad alati. Ja mesilased on siis need, kes siis seda, just seda 2 jala seadust väga tõsiselt võtavad. Nemad panustavad väga oluliselt, lendavad ühest aruteluruumist teise, tolmendavad, ristolmendavad, rikastavad ja mitmekesistavad siis arutelusid ja nad võivad sageli olla üsna tüütud siis nende arutelude pidajatele, sest et nad võivad väga lühikest aega nendes aruteludes osaleda ja kunagi ei tea, kui kauaks nad siis sinu juurde jäävad. Ja liblikad on siis hoopis teistsugused. Neid isegi aruteludes ei pruugi üldse kohata. Neid võib leida kuskil terrassil või basseini ääres või söögilaua taga. Ja nemad loovad selliseid mitte tegemise keskusi. Ja see ei ole üldse mitte väike panus, sest et selliste vaikuse hetked ja kohtumised nende liblikatega võivad hoopis algatada uusi huvitavaid vestlusi, mis võivad jällegi olla väga-väga tähenduslikud. Ma julgustan proovima seda meetodit, uurima seda ja looma täiskasvanutele avatud ruumi.